أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Riwayat datu kita Kalampayan, alim beliau ini. Jadi setiap anak cucunya nang bujur-bujur tahu riwayat datunya alim, insya Allah inya mengorbankan harta dan jiwa dan tenaganya untuk mencapai ilmu, karena inya turunan orang alim. Jangan sampai turunan Kalampayan bungul alias jahil karena putus hubungan inya dengan datunya. Datunya alim, inya kada, jangan mengaku turunan Kalampayan, bari supan aja. إنه عمل غير صالح، إنه ليس من أهله. Kemudian Datu Kalampayan itu alim lagi zahid. Pertama, arti zuhud menurut imam daripada tasawuf Junaid al-Baghdadi, tidak merasa mempunyai milik. Semua dunia yang ada di tangannya dianggapnya adalah milik Allah. Itu pertama dulu, zuhud. Yang kedua, kada mencari nang kadada dan membagi-bagi nang ada. Kada mencari nang kadada karena sitoh, tawakal kepada Allah. Membagi nang ada karena percaya atas balasan Allah. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Dan percaya lagi bahwasanya di dalam membagi-bagi nang ada, di situ tambahan nang berganda-ganda. ويربي الصدقة. Jadi menjadilah ia cucu nang bujur-bujur dari Kalampayan. Pertama alim, jami' baina syariah wa tariqah wal haqiqah. Nang kadua amil, zahid. Setiap tahun kita mendengar manakib Datu Kalampayan. Khusus untuk cucu-cucunya, jangan supan, malu. Kalau datuku alim, kanapa aku jahil? Datuku pamurah, kanapa aku toma? Datu pamurah, aku toma. Bacampur lawan bahil. Ujar Quran, nang tahu di Quran paham, nyawa bukan turunan Kalampayan. Maanggap banar aja turunan, padahal ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح. فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Imam Ghazali menyatakan, takwa itu fardu ain. Artinya Allah mewajibakan setiap manusia supaya samunyaan takwa. Kalau orang takwa syirik, kadada syirik zahir dan kadada syirik nang batin, sudah bahagia hidupnya. Ditambah lagi, ada saikung sesudah menjauhi syirik nang dua. Inya menjauhi nang dilarang Allah, zahir dan batin, serta mengerjakan suruh Allah zahir dan batin, maka kasugihannya lebih daripada nang takwa pertama tadi. Ada lagi nang saikungnya, selain daripada syirik dijauhi kedua macamnya, segala perintah Allah dikerja, larangan dijauhi, nang mahilangakan ingatannya lawan Allah dijauhinya, maka kasugihannya lebih lagi. Nang kadada masakali takwa, gawiannya mahirii. Mahirii, urang takwa hidupnya lapang. Si inya ini hidupnya susah, mahirii lawan nang takwa. Kenapa jadi hiri? Karena inya bungul. Kada tahu bahwasanya jalannya untuk bahagia adalah takwa. Dan nang memberi takwa itu Allah, memberi hasil takwa pun Allah. Maka urang nang mahiri, urang nang nyaman hidupnya, maka urang itu sama lawan memusuhi Allah. Seakan-akan inya berkata, "Ya Allah, kanapa pian kada memberi ulun takwa? Kanapa pian menyusahakan ulun hidup?" Sedangkan urang itu pian naikakan daunnya. Istilah ini naik daun. Mahirii lawan urang nang nyaman hidupnya. Satiap urang nang hiri itu, walau inya baamal jua, maka amalnya itu kadada apa-apanya. Innal hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri dengki di hati mahabisakan sagala kabaikan. Bandingan sama lawan api mamakan akan kayu karing. Habis lalu. Sedikit banyak sama seluruh amal kabaikannya habis dimakan sifat pahirian tadi. Arti hiri itu kada nyaman hati mendangar atau melihat, menyaksikan urang nang dapat kesenangan. Kalau urang dapat kesenangan, kenyamanan, saurang kada, lalu rasa dikurukut bidawang 40. Ya ka guru, melihat guru nang lain, muridnya banyak, saurang murid sedikit, malahan murid saurang mengaji ka situ pulang, habis lalu. Timbul hiri murid nang kahabisan, napa guru nang kahabisan murid ni hiri. Rasa dikurukut bidawang 40. Bilang, "Bagus sekali murid unda ini," jar. Sudah sedikit-sedikit ka situ pulang baalih mengaji. Padahal semuanya itu bagian dari Allah. Artinya barian dari Allah dan bagian dari Rasulullah. Allah nang mambagi, mambari, Rasulullah nang mambagiakan. Innama ana qasim, wallahu yu'ti. Unda tukang bagi, Allah nang mambari. Allah menyerahkan kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad mambagi-bagi. Jadi urang nang hiri tadi mamusuhi Allah dan mamusuhi Rasulullah. Mamadai, lamun urang nang hiri itu tadi kada bisi pahala lagi, habis amal ibadatnya, pahalanya habis. Oleh sebab itu, kita kada tahan balalihat urang nang nyaman, jangan balalihat. Pabila melihat urang nang nyaman, lalu rasa dikurukut bidawang, kada usah balalihat, baik picak. Lamun kita mandangar urang nang dapat kenyamanan, lalu hati rasa dikurukut bidawang, labih baik tuli. Tapi kada, dara, katuju banar naik ka rumah urang, masuk ka kamar-kamar urang, nang kaya apa isi kamar urang, napang bunyi habar nah, ini baalih isi kamar. Si hiri ni nih, sakali naik ka kamar sini, bagus banar, naik ka sini, labih bagus tadi. Sakali bulik taungut. Nang pahirian baelang. Lo timbul eh, kalau sidin ja jadi batatukar nah tu, kalau sidin dapat lotre. Bisa aja manyangka-nyangka nang jahat lawan urang. Muntung lo kada bagus aja urang pahiriannya nih. Saurang handak jua tapi kada kawa. Napa salahnya? Takwa dijauhi. Riya masih ada, ujub masih ada, takabur masih ada. Kita kada tahu waktu nang berapa. Dimapa jalannya? Wa ya'tika bil akhbar, dan menyampaikan berita-berita kepada engkau, macam-macam berita. Man lam tuzawwidi, urang nang kada diongkosi, wartawan kada bagaji. Ini nang membawa habar lawan kita. Wahini iya lah zamannya. Napa aja gawian urang lawan guru, napa aja gawian guru itu diitihinya. Tangah malam dini hari, urang baurusan guru katahuannya terus. Inya banyak bisi mata. Nah, mata-mata nang seperti itu, Quran manangati, "Wala tajassasu." Kada boleh kita itu handak maitih-itihi gawian urang. Itu haram hukumnya. Nah, itu. Dan apabila Anda dapat ilmu kasyaf hissi, katahuilah, apabila yang Anda lihat dengan kasyaf hissi itu nang baik, syukurlah kepada Allah. Apabila dengan kasyaf Anda melihat nang jahat, maka taubatlah kepada Allah. Itu menunjukkan hati Anda masih kotor. Rasulullah bersabda, "Al-mu'min mir'atul lil mu'min." Urang baiman dengan nang baiman nang lain seperti cermin. Setiap apa nang nampak di cermin itu, maka menunjukkan keadaan muka kita. Kalau kita lihat di depan, yaitu cermin, hirang, Berarti bukan cermin nang hirang, muha kita nang hirang. Apabila muha kita putih, nang kita lihat pun putih jua. Jadi jangan bangga urang nang pasat isi malihat keburukan urang, bangga seakan-akan urang nang buruk padahal sorong nang buruk. Itu banyak begitu tematinya kalau kada dapat syekh murabbi mursyid, gurunya hantu. Nah, itu matinya kasyaf hissi itu babahaya. Ada kasyaf maknawi nang bahagia. Kasyaf maknawi itu melihat keelokan Allah sahaja. Kalau melihat keelokan, kada ada lagi nang kada baik dilihat, nang elok semuanya. Jadi, udah cukup rasanya kepada kita nang manjalankan nahi mungkar amar ma'ruf, sudah yakin bahwa makhluk-makhluk nang basifat jahat kada sampai kajahatannya lawan kita karena kahandak dan kakuasaan nang ada lawan inya itu kada ta'sir. Sama, Tuhan mandangar. Basar, Tuhan malihat. Nang dilihat, nang didangar Allah Ta'ala, segala nang maujud pulang nih. Jadi nang ma'dum kadada. Nang kadada tuh kada didangari Tuhan dan kada dilihat Tuhan. Nang dilihat didangar Tuhan nang ada aja. Lalu nang ada itu terbagi dua, ada nang qadim git sidin, ada nang baharu git kita. Kadua-duanya ini didangar dan dilihat oleh Allah Ta'ala. Nang baharu dilihat Allah dan didangarnya, nang qadim pun dilihat dan didangarnya. Itulah ngarannya ta'alluq sama dan basar kapada maujud nang qadim dan nang baharu. Pahamkah? Nah, itu. Lalu ta'alluqnya ini ngarannya napa? Ta'alluq inkisyaf. Bahasa kitanya jelas. Pahamkah? Jadi kadada sesuatu, baik qadim maupun hadis, nang kada jelas lawan Allah Ta'ala. Semua jelas. Karena sama dan basarnya menta'alluqi kepada dua maujud itu. Jelas. Kadada urusan jauh parak, halus gonol, di luar di dalam, kada. Sama barataan. Nang halus, nang gonol, jauh parak, di dalam di luar. Lawan Tuhan itu didangarinya asal ada aja benda itu. Di utak kita ada berpikir anu, di hati kita ada geretek anu. Samunyaan didangar dan dilihat Allah Ta'ala. Anggota luar pang dilihat Allah. Mana dua jelas, nang di luar lawan nang di utak lawan di hati sama, kada perbedaan. Karena ta'alluqnya kedua-duanya inkisyaf. Nah, itu. Kalau kudrat tadi janganlah kita bersombong-sombong. Kalau iradat itu hendaklah kita syukur dan sabar. Kalau sama dan basar, maka janganlah kita mangarjaakan nang dilarang Allah dan maninggalakan nang disuruhnya. Malu kalihatan dan kadangaran Allah, terutama perkataan. Jadi bapander kadangaran Tuhan dan kalihatan sidin. Kalau pang pander itu nalah didangar aja, kada dilihat. Pander itu ada kada? Setiap ada didangar dan dilihatnya. Han, balain aja kalau sah. Balain kalau. Hah? Nah, itu. Setiap benda dilihat dan didangar Tuhan. Bukan suara aja nang didangar Tuhan, benda didangar Tuhan. Suara kan bukan hanya didangar Tuhan, dilihat Tuhan pulang suara itu. Nah, itu. Jadi kada kawa handak basasambunyi, kada kawa handak basambunyi, aku mandangar, aku malihat, aku mandangar, aku malihat. Jauh parak.